Вӧр-ва видзан субботник котыртісны Интаын. Таво нуӧдны татшӧм акция позис сӧмын июль шӧрын, кор ставыс петіс отпускӧ. Пелькӧдчыны чукӧртчылісны матӧ джын Инта. На лыдын и миян снимайтан котыр. Быд во карса олысьяс петалӧны пелькӧдчыны паркын, на лыдын и том войтыр. Ныв да зонъяс. Сӧмын неважӧн на помалісны уджалан смена мэр дорын. Ӧні отсасьӧны нин паркын. Я в это лето работал, отработал свою смену в июне. Ме быд гожӧм уджала, неважӧн на мэр дорын уджалі. Талунсӧ локті отсасьны карлы. Выкосили траву, привели в порядок, убрали мусор. Ытшким турун, лӧп-ёг чукӧртім, кералім кос бадь. Зэв уна йӧз локтісны, ставныс отсасьӧны. Тшӧтш и карса овмӧсъяс. 2019-ӧд воын «Карса лӧсьыд гӧгӧртас» уджтас подулын паркын панісны ыджыд удж. Вӧчисны понъяскӧд гуляйтан площадка, сувтӧдісны би сюръя, вольсалісны плитка, а сідзжӧ дзоньталісны пос. Считаю, что всё равно нужно благоустраивать. Я думаю, что рано или поздно он всё равно станет центром притяжения, такого, может быть, и общекультурного. Колӧ тані ставсӧ бурмӧдны, медым татчӧ волывлісны семьяясӧн. Зэв радейтана ин. Тані и быдсяма гажлунъяс мунӧны. Та кадӧ больнича дорын тшӧтш пелькӧдчисны. Регыд матысса керкаӧ вуджас уджавны ГИБДД. Та вӧсна йӧз лӧсьӧдісны тайӧ инсӧ, медым бӧрас вӧлі кокньыджык ветлӧдлыны сэтчӧ. Но сегодня ещё большую территорию с внучкой сгребали, а сейчас уже вон подметаем. Ме ӧні челядькӧд и внучкаяскӧд локта татчӧ. Талунсӧ ышӧда найӧс лӧп-ёг чукӧртны. Найӧ ӧд оз кужны, поводдя то зэв бур. А кыпыдру да кар дорӧ муслун отсалісны ӧдйӧн помавны субботник. Сӧмын 2 час, а парк ёна на мичаммис.